Эрнекунхи хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Эфирта республика информаци кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Лавккара хаксем ӳсмен Чӑваш Енре туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ нумайланнӑ. Ял хуҫалӑх министерстви лавккасенче рейд ирттерчӗ. Коммуналлӑ пулӑшушӑн паракан ҫӑмӑллӑх ҫитес уйӑхран чакӗ, анчах вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Шуршӑлти космонавтика музейӗ куллен хӑнасене йышӑнать. Унта чӑваш кӑйкӑрӗн юлташӗсем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Улатӑрти пӗр хирте тыр-пул вырӑнне кантӑр ӳснӗ. Ҫак уй пирки наркополицейскисем мӑкӑнь акци ирттернӗ май пӗлнӗ. Вӗсем ҫул ҫитмен тӑватӑ ачана тытса чарнӑ. Пӗрин кутамккинче 2 килограмм наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑран пулнӑ. Ачасем ӑна хӑйсем валли пуҫтарнине каланӑ. Курӑк Ичикс ялӗ ҫывӑхӗнчи хирте ӳсет-мӗн. Ялта пурӑнакансем ун пирки йӗрке хуралҫисене халиччен пӗлтермен. Хир вырӑнти ял хуҫалӑх предприятийӗн шутланать. Кантӑра ятарласа акман. Хӑй тӗллӗн шӑтса тухнӑ тесе йышӑннӑ. Мӗнпур ӳсен-тӑрана тӗп тунӑ. Арҫын ачасене наркодиспансерта шута илнӗ. Наркоманипе кӗрешмелли майсене паян правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, массӑллӑ спорта аталантарни, усал йӑласенчен сыхланнине палӑртрӗҫ унта. Чӑваш Енре паян халӑхӑн 36 проценчӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнать. Спорт хатӗрсемпе тивӗҫтерес енӗпе те республика ытти регионсем хушшинче малта. Наркотикпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнчи ытти ыйту пирки пирӗн сюжет. Спорт министрӗ Сергей Мельников сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма нимех те кирлӗ маррине каларӗ. Кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Паян шкулта вӗренекен ачасен 70 проценчӗ урок хыҫҫӑн ку е вӑл секцие ҫӳрет. 30 000 ача спорт шкулне ҫырӑннӑ. Михаил Игнатьев физкультура учителӗсене сусӑр ачасене тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Вӗсене тӗл пулусене спортзалсене чӗнмелле. Ача чухнех чун хавалӗн вӑйӗ-кӗлеткине аталантармалла, ҫирӗплетме пулӑшнине туйччӑр терӗ. Республикӑри шкулсенче те ку енӗпе самай улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Юлашки виҫӗ ҫулта 100 миллион тенкӗлӗх оборудовани туяннӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вара ялсенчи 26 шкулта вӗренекенсем ҫакна хӑйсем ҫинче туйӗҫ. Кунта ҫӗнетнӗ спортзалсем хута кайӗҫ. Учительсен вара ачасене хӑйсен тӗслӗхӗпе вӗрентмелле, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Калӑпӑр, пирус туртма пӑрахнинчен пуҫламалла. Ларура ҫавӑн пекех наркотик тата ытти наркӑмӑш авӑрне путнӑ ҫамрӑксене пулӑшасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Республикӑра наркологсем ҫителӗклӗ. Анчах ачасемпе ӗҫлекеннисем сахал, уйрӑмах районсенче. Наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен управлени ӗҫченӗсем пӗрремӗш ҫур ҫулта 400 ытла преступлени тупса палӑртнӑ. 2 кило ытла наркӑмӑш туртса илнӗ. Наркӑмӑш саракансем пуҫа арпаштаракан ҫӗнӗрен ҫӗнӗ эмелсемпе курӑксем сӗнеҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 5 ҫӗнӗ ят шута илнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Надежда Яковлева, Александр Петров. Ҫитес уйӑхран коммуналлӑ пулӑшу субсидийӗ пӗчӗкленет, анчах пӗр уйӑхлӑха ҫеҫ. Ҫакӑ ӑшӑшӑн урӑх мелпе тӳлеме пуҫланипе ҫыхӑннӑ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫуртсене хутса ӑшӑтнӑшӑн ҫӗнӗ йӗркепе тӳлеме пуҫларӑмӑр. Халӗ уншӑн хӗллехи вӑхӑтра ҫеҫ тӳлемелле пулӗ. Ҫавна май субсиди илмелли йӗрке те улшӑнать. Авӑн уйӑхӗнче вӑл пӗчӗкленӗ. Ҫак вӑхӑтра ӑшӑшӑн та тӳлемӗпӗр. Юпа уйӑхӗнче вара каллех ӳсӗ. 1999 ҫулччен хута янӑ пӗр тата икӗ хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансемшӗн тӳлев уйрӑмах пысӑк пулӗ. Мӗншӗн тесен кунта счетчиксем лартма ҫук. Вӗсене тарифпа килӗшӳллӗн шутласа парӗҫ. Анчах ҫак ҫуртсенче пурӑнакансем валли уйрӑм субсиди палӑртӗҫ. Ҫакӑ тӗллеве шайлаштарӗ. Аса илтеретӗп, республикӑра кӑрлачпа ҫӗртме уйӑхсенче коммуналлӑ тӳлевшӗн 16 пин ытла ҫемье субсиди илнӗ. Пӗр ҫемье вӑтамран 1100 тенкӗ илнӗ. Бюджетран 260 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Ольга Пырчкина, Николай Яковлев. Ҫурла уйӑхӗнче Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе Раҫҫее хирӗҫ санкцисем йышӑннӑ патшалӑхсенчен ял хуҫалӑх продукцийӗ, апат-ҫимӗҫ тата чӗр тавар кӳрсе килме чарнӑ. Ҫавна май лавккасенче ял хуҫалӑх продукцийӗ ҫителӗклӗ-и, хаксем ӳсмен-и? Лару-тӑрупа паллашас тесе Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе Шупашкарти лавккасене ҫитсе курчӗ. Лавккана кӗрсессӗнех куҫа мӗн кӑна илӗртмест. Хитре ҫатӑркапа тата хутпа чӗркенӗ апат-ҫимӗҫ илӗртет. Ӑна алла илнӗ чухне пахалӑх пирки пӗрре те шутламастпӑр. Лавккасенче чӑвашра туса кӑларнӑ шыв, кӗрпе ҫӑнӑх, аш-какай пулни савӑнтарчӗ. Чӑваш эрехне те куҫа курӑнакан вырӑна кӑларса хунӑ. Анчах та хамӑр патра туса кӑларнӑ сӗт-ҫу продукци чи аялти сентресем ҫинче выртать. Пахча ҫимӗҫе вара кунта тӗрлӗ тӑрӑхран илсе килнӗ. Акӑ Голландирен кӳрсе килнӗ кишӗр тап-таса. Ӑна ҫуса хунӑ. Хамӑр ҫӗр ҫинче ӳснӗ кишӗрӗн. Хӑшӗн вара тӗсӗ те курӑнмасть. Ӑна ҫумасӑрах сутаҫҫӗ. Паллах, туянакан хитререххине суйласа илет. Ял хуҫалӑх министрӗ сутуҫӑсене ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме ыйтрӗ. Тавар туянакана чи малтанах унӑн хакӗ илӗртет. Кунта акӑ ҫур кило услам ҫӑва 90 тенкӗпе сӗнеҫҫӗ. Лайӑх пахалӑхлӑ ҫу вӑл тӑрать 350 тенкӗ. Ҫавӑнпа та кунта эп, конечно, калама пултараймастӑн, но, скорее всего, растительное масло хушнӑ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек йӳнӗ вӑл. Халӑх ӑна пӗлмест, илет йӳнӗ тесе. Фактически илет урӑх пахалӑхлӑ продукт. Ӑҫтан илсе килнӗ ҫу? Ку Ульяновскинчен кӑларнӑ. Услам ҫӑва тӗрӗслеве ячӗҫ. Специалистсем продукци пахалӑхне тата ӑна тунӑ чухне мӗн хушнине палӑртӗҫ. Енчен те тавар пахалӑхӗпе тивӗҫтермесен ӑна пирӗн республикӑна илсе килме чарӗҫ. Пӗлтӗр чӑваш продукцине лавккасенче шыраса тупма йывӑртарах пулнӑ пулин те халӗ вӑл сентресем ҫинче пуррине туянакансем те палӑртаҫҫӗ. Малтанхи вӑхӑтпа танлаштарсассӑн, ҫак магнитсем кунта килнӗ вӑхӑтпа танлаштарсассӑн, халь ҫак пирӗн вырӑнта туса илнӗ таварсен шучӗ полкӑсем ҫинче нумайрах. Анчах ҫакӑ лавккасенче Чӑваш Енре туса илнӗ ҫӗрулми е кишӗр ҫеҫ пулмалла тенине пӗлтермест. Туянаканӑн кӑмӑлне туллин тивӗҫтермелле тата конкуренци пулмалла. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакӗ ӳсмелле мар. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн указӗнче хаксене тытса пымалли мерӑсене ҫирӗп палӑртнӑ. Республикӑри лавккасенче кунашкал тӗрӗслевсем час-часах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов. Ачуна шкула кайма хатӗрле. Кӑранташ-тетрадь сутакан лавкка акцийӗ мар ку. Суд приставӗсем ҫакӑн пек чӗнӳпе тухнӑ. Алиментсене вӑхӑтра тӳлемен ашшӗ-амӑшне хӑйсен тивӗҫӗ пирки аса илтересшӗн вӗсем. Хӑйсен тивӗҫӗ пирки маннӑ ашшӗ-амӑшне приставсем тӗрлӗ мелпе витӗм кӳме тӑрӑшаҫҫӗ. Килсерен ҫӳресе кун пирки аса илтерсе тӑраҫҫӗ е пурлӑха арестлеҫҫӗ. Пӗлӳ кунӗ умӗн вара пурне те пӗрле пуҫтарса пачӑшкӑ сӑмахӗпе ӳкӗте кӗртме тӑрӑшрӗҫ. Вӑл хӗрарӑмпа арҫын хутшӑнӑвӗ ачасене витӗм кӳмелле маррине ӑнлантарма тӑрӑшрӗ, пӗчӗкскерсене шеллеме ыйтрӗ. Шел те, паян республикӑра пин-пин ашшӗ-амӑшӗ ачисене алимент тӳлемест. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрин тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Приставсен аллинче паян 9000 ӗҫ, урӑхла каласан, 9000 ачана ашшӗ е амӑшӗ пулӑшас шутлӑ мар. Пачӑшкӑ сӑмахӗ витӗм кӳни кӑна вӑхӑт ҫеҫ кӑтартӗ. Анчах текех ӗҫ ҫук, ҫавӑнпа тӳлейместӗп тесе сӑлтавлама май килмӗ. Пурне те вакансисен списокне пачӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта перкелешӳ пуҫласа тӑватӑ ҫынна амантнӑ икӗ каччӑна тытса чарнӑ. Аса илтеретӗп, утӑ уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчи ирхи тӑватӑ сехетре Президент Холл каҫхи клуб умӗнче номерсӗр Audi A8 машин чӳречинчен пеме пуҫланӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн машина куҫран ҫухалнӑ. Каҫхи клуб умӗнче тӑракан 22-27 ҫулсенчи тӑватӑ каччӑ аманнӑ. Следстви комитечӗн следователӗсемпе Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, машинӑра 27 ҫулти икӗ каччӑ пулнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те Йошкар-Оларан. Ӗнер вӗсене Мускав облаҫӗнчи вырӑнти хӑна ҫуртне вырнаҫма тӑнӑ чухне тытса чарнӑ. Иккӗшне те Чӑваш Республикине илсе ҫитернӗ. Каччӑсем хӑйсен айӑпне йышӑнмаҫҫӗ. Халӗ тӗпчев тӑрать. Тытса чарнӑ ҫынсене ирӗксӗр хӑварасси пирки йышӑну тӑваҫҫӗ. Вӗсен айӑпне ҫирӗплетсен каччӑсене 15 ҫул таран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисем республикӑра пуҫланнӑ ҫеҫ-ха. Ӗнер тӗнче шайӗнчи поэтӑмӑр пултарулӑхне сума сӑвакансем Патӑрьелӗнчи тӗп библиотекӑра та пуҫтарӑнчӗҫ. Геннадий Айхи чӑваш ятне-сумне ҫӗкленӗ чи пултаруллӑ харсӑр ҫынсенчен пӗри. Патӑрьел районӗнчи тӗп библиотекӑра Айхие халалласа литература каҫӗ иртрӗ. Унӑн сӑввисене вуларӗҫ, кӗнекисене тишкерчӗҫ. Геннадий Николаевичӑн сӑввисем французла, шведла, нимӗҫле, чехла, словакла, полякла, венгрла тата ытти чӗлхепе янӑраҫҫӗ. Поэтӑн ырӑ ячӗ, унӑн ӗҫӗсем нихӑҫан та халӑх асӗнчен каймӗҫ. Вӗсем ӗмӗрлӗхех тӑван культурӑмӑр шайне ҫӗклекен пулӑм пулса юлчӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗ вара чӑваш халӑхӗшӗн тепӗр паллӑ кун. Чӑваш паттӑрӗ Андриян Николаев космонавт ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитет. Ҫак ятпа республикӑра сахал мар мероприяти иртӗ-ха. Космонавтӑн юлташӗсем акӑ Шуршӑла килме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Норберт Рихтер Германире ҫуралса ӳснӗ. Иван Николаев вара Ҫӗрпӳ районӗнче. Вӗсем иккӗшӗ те Мускаври ҫар академийӗнче вӗреннӗ. Манӑн руководитель пулнӑ Шевченко Георгий Владимирович, профессор, пирӗн генерал-майор. И унӑн арӑмӗ пулнӑ Сергей Павловичӑн Королевӑн хӗрӗ, Наталья Сергеевна Королева. Вот пӗринче ҫав мӗн профессор калать, Иван Николаевич, эсир ӑҫтан родом тет. Эп калап, чӑваш енчен теп. Вӑл калать, хурӑн земле каплетри тет Николаева. Эп калап, аякран курнӑ теп, но ҫукра пӗлмест, конечно. Эп сана паллаштарап терӗ. Вӑл мана ҫемек паллаштарчӗ. И ҫавӑн хыҫҫӑн эпир Николаевпа тӗл пулма пуҫларӑмӑр. Пӗррехинче вара Иван Николаев Норберт Рихтера та хӑйӗн паллӑ ентешӗпе паллаштарнӑ. Ҫакӑнтанпа вӗсем виҫҫӗшӗ май пур чухне тӗл пулнӑ. Норберт Рихтер Чӑваш Енре халиччен те пулнӑ. Анчах юлташӗ ячӗпе ҫӗкленӗ музея пӗрремӗш хут килнӗ. Кунти илемпе киленнӗ май вӑл чунне яр уҫать те хӑйӗн шухӑшӗсене тӳрех виҫӗ чӗлхепе пӗлтерет. Чуваши для меня, это, конечно, мне второй, ну, как минимум, третий вот. Земля, где я знаю, что я могу туда прилетать, приехать, для того, чтобы встречать здесь очень много хороших друзей. И, ну, естественно, я буду здесь еще часто. Ich wünsche allen viel Erfolg, ich wünsche allen viel Glück und vor allen Dingen sehr viel Gesundheit. Recht schönen Dank. Лай! Музейӗн хаклӑ хӑни пулнӑ май Норберт аллейӑри кӑвак чӑрӑш лартрӗ. Иван Николаев йывӑҫӗ кунта темиҫе ҫул ӳсет. Николаев вилтӑпри ҫине чечек хунӑ хыҫҫӑн хӑнасем музейпа паллашаҫҫӗ. Эпӗ питӗ кӑмӑллӑ паян Шуршӑла тепӗр хут хамӑн туссемпе, юлташсемпе килсе курнипе. Кунта урӑхла сывлатӑн, кунта чӗре урӑхла тапать, кунта хӑв чӑваш пулнипе тата ытларах мухтанатӑн, кунта тӑван халӑха, тӑван чӗлхене тата ытларах юрататӑн, мӗншӗн тесессӗн пире Андриян пӑрахмасть, вӑл кунтан ҫӗр ҫинчен ҫӳле кайнӑ пулсассӑн та вӑл яланах пирӗнпе пӗрле. Норберт Рихтер та тинех Андриян Николаев музейне килсе курнӑшӑн хӗпӗртет. Кунта юлташӑн кӑмӑлӗ хуҫаланнине палӑртать вӑл. Ӑшӑ, лӑпкӑ тата ҫутӑ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.